Assalamualaikum, selamat malam. Kita bagi lagi 5 minit untuk ke fokus utama kita punya sesi malam ni. So basically nama saya Salmi, so just call Salmi je lah. So Assalamualaikum, salam sejahtera, good evening. So basically terima kasih kerana yang dah live dan share. So malam ni sebenarnya saya nak share dengan tuan-tuan semua. Sebelum saya share, saya perkenalkan nama dulu. Mungkin ada yang tak mengenal saya. So basically saya Salmi bin Samsudin. Basically saya adalah bekas student PhD. So ini adalah thesis saya semasa penulisan PhD. So saya punya tajuk PhD, The Moderating Effect of Leadership Roles Between Total Productive Maintenance Practice and Organisation Performance in Power Generation Industry. So basically ini adalah DBA, Doctorate Business Admin punya program. So alhamdulillah saya dah grad tahun 2019. Ini adalah thesis saya. Saya viva pada hujung tahun 2018. So ini adalah final script saya lah. Dan untuk pengetahuan juga, dalam masa yang sama saya menghabiskan masa menyiapkan thesis DBA ni. Saya buat juga master full research di Universiti Putra Malaysia. So ini adalah hasil kerja master research saya. Tajuk dia Effect of Sub-Bituminous Coal on Boiler Performance. So basically pengetahuan semua, saya register saya punya PhD tahun 2015 awal tahun DBA, and then saya register saya punya master pada hujung tahun 2015. So basically saya ada dua master lah, satu MBA dan satu lagi Master of Science. So memang agak struggle nak menyiapkan dua-dua sebab dua-duanya adalah penting untuk saya. So saya nak share basically soalan ni adalah soalan daripada doctorate support group. So ada seorang yang tanya dalam doctorate Sarah PU. So dia tanya dalam doctorate support group tu, pernah tak rasa motivasi naik untuk segera siapkan PhD kerana muak dengan SB yang tak membantu malah membantut. So itu soalan dia. So hari tu memang mungkin saya free kot dan saya rasa saya nak komen. So saya komen lah. Dan saya pun agak surprise juga. So ramai yang like saya punya komen. Saya rasa dalam 100 orang lebih yang like saya punya komen. So terima kasih. Dan ada juga 2-3 yang reply saya punya komen yang tak berapa setuju. By the way, ramai yang setuju. So basically tajuk yang dia bagi kat saya ni lebih kurang apa persoalan yang diberilah. So pernah tak rasa motivasi naik untuk segera siapkan PhD because dia dah muak dengan dia punya SB. Dan sesi kita pada malam ni adalah how I manage my SB lah. So saya share beberapa tips. So the first tip yang saya highlightkan dalam komen tu, saya cakap saya selalu jumpa SB. Bila saya jumpa SB, dia akan komen saya punya progress work. So bila dia komen, saya akan put note dalam kita punya SB. So bila kita dapat komen daripada dia, biasanya dia akan direct komen lah dengan saya. Kalau progress work saya tak banyak, so dia akan direct komen. Dan apabila dia direct komen, saya akan make note dan saya akan terus buat editing. So bila dia komen tu,
biasanya dia akan lupa apa yang dia komen sebab dia ada ramai student. So dia ada ramai student dan dia ada banyak perkara yang nak fikir. So untuk pengetahuan semua juga, SB saya adalah timbalan pengarah UUM di UUM KL. So as a timbalan pengarah, kita tahulah dia punya busyness tu sangatlah susah nak dapat jumpa dia, dan banyak progress ni saya terpaksa buat sendiri, dan apabila yang dia progress, kita kena take note. So kadang-kadang dia lupa apa yang dia komen. So bila dia komen, so ini adalah perkara kedua yang saya ambil. Bila dia komen, saya akan jumpa dia for the next meeting dan akan email dia punya progress. So maksudnya saya tak tangguh lah. And then biasanya bila kita edit, dia akan lupa juga. So saya akan tunjukkan note yang dia dah komen lah. Dan bila kita buat argument dengan dia, pastikan argument kita ada support document. Basically kita ada research, kita ada literature review yang kuat. So kita jangan buat komen berdasarkan apa yang kita suka dan apa yang kita tak suka. So saya advise, so biasanya selalu kalau ada komen, saya akan ambil komen tu, dan apabila ada next argument, so saya akan bawa support document dan literature review yang ada kaitan dengan apa yang dia komen. So bullet yang ketiga, saya ada highlight. Saya cakap saya selalu force SB. So saya basically saya selalu siapkan kerja dan push dia untuk check kerja saya. So nampak macam saya ni suka force orang untuk check kerja, tapi kita kena tahu bila kita banyak kali push dan kita pun macam orang, kita nak tahu kita punya progress, so dia akan rasa macam bosan tau, bosan. So banyak kali sangat tanya, so at the end dia akan secara tak langsung dia akan bagi feedback kat kita. Channel untuk saya tanya progress adalah melalui WhatsApp, email, and then kadang-kadang 2-3 kali kita remind melalui WhatsApp. Itu sangatlah, memanglah nampak macam force, tapi kita kena tahu juga itu adalah sebahagian daripada effort untuk kita menyiapkan thesis kita pada masa yang betul. So antara tip yang kelima, yang keempat, saya cakap saya selalu meet SB, dan SB saya ada PA. So saya ada nombor PA SB saya. So saya kena tahu jadual kerja SB saya. Memanglah saya rasa macam saya ni busybody, tapi saya kena tahu dia punya pergerakan. So tuan-tuan kena faham sebab saya part time. Bila saya part time, saya pun ada limit masa, dan masa saya adalah terhad. So saya dekat di Manjung, Perak, dan SB saya di KL. So saya hanya berpeluang jumpa pada hari weekend, ataupun hari weekdays, ataupun waktu saya travelling ke KL lah untuk urusan kerja. So saya akan ambil kesempatan untuk jumpa saya punya SB. So saya akan ambil time, saya contact dia punya PA, dan saya nak tahu dia punya masa free. So kadang-kadang sampai to the extent saya pernah datang sampai rumah dia, kita orang buat review sama-sama. So saya pernah datang rumah dia kat Bangi. So saya pernah datang rumah dia buat review sama-sama. Waktu tu memang tak ada masa. So saya minta belas kasihan dia. Saya cakap saya dah ada dekat KL, why not we meet dan kita discuss. So memang saya pernah spend half day dekat rumah dia untuk buat kerja dia. So memang dia pun macam wow, budak ni macam so dia ada effort lah untuk saya kejar SB. And then saya pun pernah juga spend masa dengan dia dekat library Bangi, library awam Bangi tu, which is masa tu dia tengah attend anak-anak dia buat kerja sekolah. So at the same time saya ambil juga masa tu untuk dia review saya punya kerja. So memang saya akan follow saya punya supervisor time. So memang kat situ memang agak struggle lah, tapi you have to, because kita nak kejar masa, dan ada banyak force juga kenapa kita nak kejar masa kan. So kadang-kadang ada orang nak kejar graduate on time, kadang-kadang ada orang nak kejar because saya self finance. So saya tahu kalau saya delay lagi my thesis, so I have to pay my own. So
Sorry, saya yang master ni adalah Fair Finance dan DBA ni adalah My Brain. So My Brain pun dia bayar separuh. So cost untuk buat DBA ada lebih kurang 45,000. So faham-faham lah, DBA dia support 25k saja. So lagi half of yuran tu memang saya kena bayar sendiri. So that's why saya push untuk meet GOT. And then tips-tips lain yang saya share juga, saya cakap saya selalu juga beli token dekat saya punya SB, because saya treat SB ni as a macam sister, macam kakak-kakak, macam mak-mak kan, because kita kena faham SB ni adalah manusia biasa dan dia ada banyak tanggungjawab, especially macam SB yang perempuan lah. Macam saya cakap tadi, SB saya ni adalah timbalan pengarah. So dia banyak masa mentadbir dan dia dalam masa yang sama dia juga kena buat paperwork. Dalam masa yang sama dia pun kena supervise student. So kita as manusia kadang-kadang perlukan intention. So intention kadang-kadang bila saya jumpa SB tu saya bagilah some token. Saya ada komen, saya ada bagi kuih. Kadang-kadang beli jiwa, kita beli air. Kadang-kadang kalau saya pergi visit mana-mana, so saya akan beli token lah untuk dia kan. So kita appreciate lah dia nak jumpa kita. And then ini bukanlah macam rasuah sebenarnya, tapi ini adalah kita nak beli jiwa dia. So kita faham, dia pun manusia, saya pun manusia. Kadang-kadang kita nak intention, kadang-kadang kita pun rasa macam perlu benda ni supaya bila kita buat meeting dengan dia tu semua hati akan meet dan soft lah. So saya rasa this is one key yang paling penting. So kita jangan ada konflik dengan kita punya supervisor. Lepas tu saya juga ada share tips. Antara lain adalah kita perlu advance dari SB. So setiap kali saya jumpa SB, saya akan show my progress. So kita jangan jumpa SB kita dengan tangan kosong. Itu nasihat paling utama. So bila saya jumpa SB, memang SB sendiri mengaku saya ada good progress. Saya ada progress yang baik. Dan bila kita ada good progress yang baik, dia pun macam impress dengan kita. So because dia compare dengan student-student lain yang especially yang fresh grad, yang terus buat PhD. So bila jumpa kadang-kadang macam you tak tahu apa yang you tak tahu. So and then bila you tak tahu apa yang you tak tahu, you lost lah. So dia SB pun tak boleh nak bantu. At least kalau you jumpa SB tu, bring lah something, bring some literature yang you dah buat, some research question yang you dah carilah apa-apa evidence topik yang you nak discuss. So you kena fokus apa yang you tak tahu. So that's why kadang-kadang kita kena tahulah, kita kena advance daripada SB kita. And then saya juga nak bagi tahu macam contoh apa yang saya buat, instead of kita show the progress, so kita macam kalau yang buat thesis full research ataupun buat master by thesis research atau full research, basically requirement sudah menjadi requirement university untuk kita buat publishing paper. So when you are required to publishing paper is a mandatory to combo for combo punya prasyarat atau prerequisite. So basically apa yang saya buat, saya selalu lebih advance daripada supervisor saya, which is saya akan join mana-mana international conference dan menyiapkan paper, dan saya hanya update saya punya SB yang saya dah registered some event. So kita punya SB akan impress dengan apa yang kita nak buat. So dalam biasalah kita buat paper, kita buat research, and then kita present dalam international journal ataupun international conference. So dia akan impress, and then kita put nama dia kat dalam kita punya paper dan minta dia komen. So basically ini pun part of intention ataupun kita beli jiwa dia. So kita jangan tunggu SB sampai SB suruh okay Salmi, you have to publish paper ataupun you have to write up paper. So kita dah tahu dah benda tu adalah prerequisite ataupun syarat wajib untuk publish paper, dan kita pun tahu
kalau tuan-tuan rajin Google, sebenarnya bukan semua publish paper ni ataupun join the conference ni dengan fee, ada juga yang free. Tambah-tambah sekarang ada banyak juga conference yang buat secara virtual dan is FOC, free of charge. So kita ambil kesempatan tu untuk join. Ada juga setengah conference yang not publish paper, just sekadar proceeding paper. So take this opportunity untuk join. So saya pun faham masa saya mula-mula write up this thesis, so memang saya pun tak tahu apa paper saya nak tulis. So saya Google dan saya tengok previous punya conference apa yang diorang share. So basically kita tak perlu nak tunggu full research ni siap baru nak tulis paper. So basically kalau you all tengok, orang publish paper bukannya complete research. So orang publish paper kadang-kadang people akan more explore to problem statement, proposal defense. So yang tu pun dia orang dah enough untuk publish paper. So jangan cari alasan untuk complete this ni baru complete all this thesis baru nak tulis paper. So kita kena pakai apa yang ada. So kalau ada yang buat literature review, basically review of the literature review tu pun boleh buat research paper. So kita ada banyak idea macam mana kita nak come out dengan paper. So yang tu kita boleh discuss lain channel. So saya kembali kepada macam mana kita nak beli ataupun macam mana kita nak manage kita punya busy SB. Yang the last kali saya nak share, bila kita jumpa SB ni, saya agak terkilan kalau kita ada konflik dengan SB. So banyak yang tanya saya tak berkenan dengan SB saya tak suka SB saya. So totally basically it's wrong. SB ni sebenarnya supervisor ni dia macam cikgu kita juga. So kita jangan ada rasa benci dekat SB kita. So saya pun pernah rasa macam tuan-tuan, you have write up chapter 1, 2, 3 and then baru nak go for proposal defense. Lepas tu tiba-tiba change. Okay, research question change, research objective change. So this is the process. You have to go dan you have to do it. So we are not perfect. So kadang-kadang komen masa proposal defense tu is very good to us to improve. So ambil itu sebagai positif. Saya dulu for your information, basically saya punya research ni is proposed masa buat proposal defense. My proposal is for qualitative research. So masa buat qualitative research saya dah prepare, saya dah ada software, and then masa buat proposal defense tiba-tiba examiner cakap, okay, you not suit to the research objective, so you have changed to buat kuantitatif. So you sangat rasa disappointed, tapi I take this is an advantage to me because examiner pun support saya punya problem statement, cuma the method how you analyze the data tu they not agree. So I accept their comment dan I change from the qualitative to quantitative. Memang saya pun nak share dengan tuan-tuan, saya pernah buat problem statement dengan saya punya supervisor dekat UUM. I spend half a day dekat dalam bilik dia 2 orang untuk establish saya punya problem statement. Memang we go through line by line. So this is the process yang memang you all kena sabar. The thing is you akan dapat good problem statement, you akan dapat progress yang baik kalau you follow you punya SB. Saya faham bukan semua problem statement tu you agree dengan USB, tapi as anak murid, so as a berguru, adat berguru, so memang you kena follow dia punya recommendation. So itu adalah adat berguru. So saya pun dulu pernah frust, kenapalah aku punya SB asyik tukar problem statement, asyik tukar problem statement. So setiap kali saya tukar problem statement, so just think positif lah. Benda ni dia dah banyak experience, so saya ni apalah sangat kan. So I just think positif, so just change je lah kalau nak tukar problem statement. And dia pun bukan not totally change the problem statement, ada at setempat he will or she will recommend good things untuk kita punya problem statement.
that is example lah how I manage my SB. So the last saya share, jangan lupa for the Muslim, jangan lupa masa solat doakan kita punya supervisor, kita punya course supervisor lembut hati dan willing to share with us. So this is, saya rasa macam for Muslim it's a need lah kan. So adat kita berguru, kita perlu buat benda ni. Dan kalau saya pernah share juga, macam ni SB saya bagi tips lah, dia kata kalau ada mak, minta mak doakan. Bukan mak doakan kita je, minta mak doakan SB kita pun lembut hati untuk terima kita dan follow our progress. So itu adalah beberapa tips yang saya bagilah, yang saya share masa Sarah ni komen dalam Doctorate Support Group. So saya harap komen-komen ni akan membantu dan tips-tips yang saya share ni akan bantu. So basically tuan-tuan semua, saya ada banyak soalan yang saya rasa saya ada setengah tu I have covered. Saya ada lebih kurang 40 soalan. So the first question, bagaimana nak wujudkan bonding hubungan yang mesra dengan SB dan community. So saya nak bagi tahu, dan I would like to share, kadang-kadang macam saya, kadang-kadang kita tahu SB and then we don't know who our co-SB ataupun community of our research. So please ask your SB, macam dulu what I have did, saya buat group SB, co-SB, so all the progress saya share dalam tu. So dalam saya punya group WhatsApp. So some of the co-SB dia dah baca but they avoid to comment. So when she or she tu avoid to comment, so you pick up lah nama dia. So senang je. And then kadang-kadang dia paling malas, dia cakap, oh okay, good progress. So kita nak benda tu je. Kita nak dia punya, we want dia punya input ataupun feedback. So you all, satu lagi saya nak advise, kalau you ada co-supervisor ataupun community, you jangan jumpa kita punya main supervisor saja. Biasakan diri juga untuk jumpa co-supervisor. And then another tips, kalau you buat conference paper is compulsory ataupun is a must to put your co-supervisor as a author dalam you punya research. So we give some credit lah, we give some token to them. So kalau you not lagi they involved in your research, so you email je lah dekat FB ataupun community, just say they all please comment, appreciate your comments, and kalau dia tak respond, give some time. So kadang-kadang benda ni ambil masa, dia nak baca. So kita ni bukannya the only student yang they have. So soalan nombor 2, how do I deal with procrastination problem when doing PhD? Any tips and strategies? So basically ramai orang yang confuse antara topik dan tajuk PhD. So saya nak share, sebenarnya bila saya menulis master, ini master saya lah, saya pun I don't have a clear title for this research. So apa yang saya buat, I develop dulu the research question, and then bila saya buat research question, saya tanya soalan yang mudah je, macam you buat mock viva. Soalan yang mudah dia apa? Dalam bahasa kampungnya apa? Sebab we are go to scientific, kadang-kadang orang tak faham kan. So kita ada experimental research lah, kita ada banyak falsafah dalam buat research. So senang, kalau you all tak berapa nak faham, senang je basic question dia. Apa yang you nak buat, how you do, apa yang you nak buat, you nak buat apa sebenarnya, lepas tu how you do, macam mana you nak buat, lepas tu how you analyse, macam mana you nak analyse, and then the last kali, what is expected answer for the research. So itu je. So kita tak deliberate detail for at the earlier stage. So basically benda tu punya ini je kita nak tahu, itu je. Kalau masa saya mock viva, the last kali saya punya SB tanya, kau buat apa sebenarnya, apa yang kau buat dan macam mana you buat. So yang result tu bukannya penting sangat, bukanlah tak penting, tapi it's part of research.
So diorang, kalau you have, dan result kita pun bukannya kadang-kadang you ingat this full research ni akan apply to the real world. Bukan, it's not. So ini adalah kaedah kita buat study. So ada banyak lag kat dalam kita punya study sebenarnya. So it's not, ini bukannya Quran yang kita ini memang ini adalah naskah makalah yang bertujuan untuk buat research. Mungkin betul research kita, tapi yang penting adalah proses untuk membuat research ni. Macam mana kita come out dengan kita punya answer. Itu adalah yang paling penting. So jangan risau kalau jawapan kita tak meet kita punya research. Antara soalan lain, pengurusan masa, bekerja full time dan student full time. So basically memang saya adalah part time student. Saya buat ni pun part time student, dan saya buat DBA pun part time student. So masa buat thesis ni it's very challenges sebenarnya. So saya akan spend about 2 hours every night. So saya akan ada progress. Kalau saya tak ada idea pun, saya akan buka laptop. Saya akan buka je saya punya laptop. So saya faham kita untuk part time kita geng. So saya faham kita ada komitmen untuk kerja, itu adalah priority. Dan part time ni sebenarnya yang belajar ni adalah part time sahaja. So saya nak share sebenarnya kalau ikut kita kena fokus pada kerja lah. So ini part time. So saya selalu habiskan masa dekat dalam bilik saya lebih kurang 2 jam lah. Paling malas pun 1 jam. Paling malas pun 1 jam, buka lah laptop tu walaupun tak nak tulis apa-apa. So you just open your laptop, you just open your chapter 1 to 3 or what, you baca. Kadang-kadang ada idea, kadang-kadang tak ada idea. So put some progress. Memang I have forced my progress lah. Memang you have to force. Kalau tak, you takkan siap. So antara soalan lagi, how you graduate on time. So basically apa yang force me graduate on time, because yang macam saya cakap tadi, saya ni part time student. So I paid my own. So I don't have a sponsor. Except for my PhD, saya ada tajaan daripada MyBrain 15. So basically dia MyBrain 15 pun hanya sponsor separuh yuran. So lain-lain tu adalah kos atas tanggungan saya. So and then kalau you nak fikir pasal kos, I have to travel to KL. So kos lodging, kos duit minyak, tool. So banyak benda yang saya rasa I have to finish my thesis, I have to complete my thesis. And then certain bila bercakap pasal kos ni, kalau macam SB saya ada di UUM Sintok, so I have to go to UUM Sintok lah. Kalau SB saya ada dekat KL, so memang saya akan pergi KL. So memang saya force untuk habis cepat because it incurred cost. So ada banyak lagi benda yang kita boleh buat dengan duit tu kan. So untuk for your information, DBA cost is very high. It's about 45,000. So MyBrain sponsor half, about 25k. So you have to spend another 20k by your own, and then itu belum lagi masuk cost lodging, transportation, dan cost lain kan. So that's why kadang-kadang I memang force, bila ingatkan mengenangkan duit tu, memang I have to GOT lah, graduate on time. Cara untuk dapat dengan SB ni saya dah jawab. What to respond and do when my supervisor respond very late regarding my research. So basically ask the progress. Lepas tu you kena bagi dia attention. I repeat again because we deal with human. Kita bukanlah nak rasuah dia. Kadang-kadang you kena bagi token kat dia, you kena bagi some credit untuk dia. You kena advance daripada dia. Kalau buat research paper, belajar tulis research paper sendiri. Dan macam saya pun, saya banyak buat research paper. Sampai sekarang pun saya masih buat research paper. Dan saya punya SB pun impressed. So dia pun tak tahu, masa first saya join the international conference, saya cakap saya dah hantar one abstract, and then I have submit my abstract, and then they comment, okay. Dia pun macam impressed, kenapa you join this conference. Memang dia pun tak tahu.
and then saya put dia punya nama, and then dia very macam, oh okay, you did a good job, and you more advanced than me, so tak payah tunggu suruh, you dah buat awal. Cara paling baik dan suruh my return back saya makan dalam masa 3 minggu. Bang, sebenarnya saya punya SB respon kadang-kadang seminggu je. Lepas saya show my progress, and then di comment, and then lepas saya balik tu, saya terus edit apa yang dia buat, what is she recommended me to do, and then saya terus WhatsApp dia, ataupun saya terus email back saya punya progress, and then apa yang dia minta buat. So sebenarnya saya buat macam tu because saya pun kadang-kadang lupa apa yang dia komen, apa yang dia tak puas, and then bila buat macam tu dia rasa impress lah. Tak sampai seminggu pun kadang-kadang dia dah komen. So for the next 2 weeks saya akan cakap saya nak jumpa dia. So kadang-kadang saya pun macam okay, kita set time sendiri. Okay, the next 2 weeks saya nak jumpa Prof, because saya nak show some progress. So you kena set time dengan dia in advance. So you sebelum you hantar progress tu, you dah tahu dah, okay, saya nak jumpa Prof dalam masa 2 minggu, saya nak jumpa Prof dalam masa sebulan. So kalau boleh janganlah lama sangat. So nanti dia pun lupa, kita pun lupa. So basically itulah yang berlaku dekat student sekarang, ataupun dekat supervisor. So basically hari ni dia komen, so dia suruh buat macam ni, lepas tu the next meeting lepas tu dia komen benda yang sama, dah tukar pula. So the thing is you kena proof kat dia, okay, hari tu supervisor dah komen macam ni, so saya dah edit, and then you show to dia, so saya dah buat editing, so ni dulu, yang ni sekarang. So kadang-kadang dia macam, oh betul lah saya dah komen, macam tu lah. So itu dia punya feedback. How long did it take you to build a good rapport with your SB, or how long should I take us to build good rapport? So sebenarnya sebelum you establish your topic, apa yang you nak buat research you tu, you tahu tak supervisor you siapa, or potential of supervisor. So saya punya, sebab saya tak kenal lecturer di UUM, apa saya buat, I have a topic. Topik tu saya discuss with my coordinator for the program. I believe that kat mana-mana universiti mesti ada coordinator, coordinator untuk postgraduate, dan coordinator ni kadang-kadang according to kita punya field lah, engineering ke, kita punya social science ke, social science pun ada banyak cabang, marketing ke, finance ke. So biasanya coordinator will advise lecturer mana yang sesuai. So take that advantage. Dia, masa saya text tu, saya punya coordinator, and then dia propose some names, so 2-3 nama. So bila dia propose some names tu, saya buat research dulu dekat dalam Google. Saya type nama ni, so apa dia punya bidang, apa dia punya kepakaran. So second lecturer yang ni apa bidang, and then saya minta nombor kontak dekat saya punya coordinator, and then saya set time, dan pada masa yang sama juga saya buat engagement lah dengan dia. Saya melamar saya punya SB. Macam tu. Masa saya melamar saya punya SB tu, saya dah bawa lah sekeping kertas with my problem statement dan beberapa literature review yang support my problem statement. Waktu tu lah memang the first engagement dengan saya punya SB. So bila saya jumpa 2-3 orang potential SB, dia yang mana yang saya rasa macam okay, and then saya pun ada juga research dengan ex-student supervisor. So macam mana dia punya input, progress, macam mana supervisor ni okay ke tak. So if you have an option to do that, so please do lah kan. You boleh lah cari supervisor yang okay, dan hopefully kadang-kadang kita cakap okay, kadang-kadang feedback daripada ex-student dia tak okay kan. So nasib lah. Tapi yang penting is
sepatutnya you know your SB first. So you buatlah research latar belakang SB you. So daripada you tahu latar belakang SBU tu, you dah make some expectation lah. Okay, SB ni macam mana, SB ni macam mana. So you dah tahu dah what dia punya feel and kepakaran. So jangan main terjah je nak SB ni. So the next question is strategize on how to build a good relationship. So basically saya dah jawab what to do when a supervisor is always busy to meet. So macam saya share tadi, please kalau dia ada PA, biasanya SB yang ada busy ni dia ada PA ataupun dia ada research assistant. So jumpalah research assistant dia, you make a time dengan dia, cuba cari ruang. Sama macam saya pun sampai ambil nombor kontak PA, saya lebih banyak kadang-kadang kontak PA dia untuk tahu dia punya schedule masa. Kadang-kadang dia balik UUM, kadang-kadang Sintuk, kadang-kadang dia dekat KL. So you kena pandai-pandai tahu dia punya masa free. And then kalau boleh, macam dia pun dia ada family, so sometimes dia nak spend masa with dia family. Memang saya pun offer dia Prof, kalau ada masa di luar waktu office pun I willing to do. Kalau ada masa, if you can spend time with me out of office hour, please. And then I offer to dia juga, if you ada tempat lain we have to meet, please inform. So saya jumpa SB saya bukan hanya di rumah dia, saya sampai dia extend, saya to the extend sampai jumpa dekat library Bangi, saya pernah pergi sampai UM Sintuk. Dan yang paling tragis sekali, yang saya rasa macam wow, saya takkan lupa, saya pernah jumpa SB saya dekat RNR Bukit Merah. At that time dia nak balik Sintuk and saya nak balik dia kata dia nak balik Sintuk dan kita meet dekat RNR Bukit Merah. So saya commit lah kan. So itu yang penting, saya kena tahu dia punya schedule. So dia kata itu je peluang yang ada. So I take the opportunity untuk jumpa dia. So sampai to the extent macam okay lah, because kita berguru kan, is adat untuk berguru. How to build a good support rapport. So ni dah jawab, how to deal with incompetent supervisor. So saya nak share, masa saya buat master science ni, full research master science ni, saya punya supervisor dia lebih kepada machine design, bukannya pasal combustion ataupun performance, boiler performance, bukannya pasal code. So basically tajuk yang saya buat ni memang bukan dia punya field, tapi dia ada basic teori. So you don't unexpected dia punya kepakaran. So dia have a good knowledge pasal teori ataupun governance theory. So dia memang expert. So basically this is mechanical topic, engineering mechanical. So bila saya buat research ni, memang saya kena berdiri di kaki sendirilah. So dia akan tanya the basic question dekat kita. Memang in general dia tak berapa expert dalam coal dan boiler performance, tapi dia ada basic knowledge pasal thermodynamic, for example heat transfer, for example. So memang research saya ni bukan pasal heat transfer, tapi lebih kepada basic apply science. So tapi you kena faham, bila jadi macam ni, you cakap tadi supervisor you incompetent. Kalau dia incompetent, you kena jadi competent. Itu yang paling penting. So biar kita conquer kita punya research topik, itu adalah key utama. Saya cakap this is my bidang tugas dan ini adalah kerja hakiki saya, memang saya buat dekat office. So bila dia buat argument, saya pun share dengan dia. So this is my experience, feel, practice, apa yang praktisnya dekat industri. So bila kita buat argument macam tu, dia akan tune down dia punya supervision, tetapi kita still hormat dia. So apa yang penting saya nak bagi tahu, bila kita dapat incompetent supervisor ni, kita kena jadi competent. Kita kena lagi advance pada dia, kita kena lagi banyak tahu pada dia. Macam saya buat DBA paper ni,
So ini adalah TPM proses, Total Productive Maintenance, which is applied dekat thermal plant industry ataupun power generation industry. So kalau you all tengok, memang Total Productive Maintenance ni contoh je lah. Banyak buat dekat manufacturing company. Memang saya punya supervisor bukan dia punya bidang, tetapi dia ada core expert dalam operation and management. So dia adalah expert dalam bidang tu. So macam mana kita nak link TPM practicing ni dengan dia punya bidang operation and management. So dia akan banyak advice dalam teori. So masa you buat literature review tu, biasanya dia akan touch on the opinion teori lah, and then dia akan touch on, kalau yang buat mechanical ataupun technical akan touch on the governance equation. So dia orang akan expert dekat situ. Macam saya practicing, so dia akan tanya kita what is the relationship between the governance theory dan practicing. So dia please, walaupun dia tak incompetent, saya rasa dia ada kompetensi dia. Dia akan tanya kita dia akan tanya kita kita punya core. So please conquer you punya topik lah waktu you buat. Esther Hoy, ya memang this is my research masa buat master science full research. So ini adalah thesis masa saya buat ini DBA, masa saya buat DBA Operation and Management. So basically saya ada 2 master. Saya punya first degree adalah dalam mechanical engineering, and then saya continue my degree. So saya buat master dalam MBA, dan saya buat master dalam master science. That's why saya ada 2 research paper, 2 thesis. The next question is how do manage consistently in writing, especially for chapter 2. Basically saya jawab. Saya cakap tadi I spend at least 2 hours. Kadang-kadang saya malas, saya spend 1 jam. Kalau saya tak ada, if I don't have a progress, I just open my notebook ataupun laptop, I just scroll my progress dekat chapter 2 tu, dan saya baca balik apa yang saya tulis. So saya tahu sometimes orang lost aku nak tulis apa dekat chapter 2 ni, and then sebenarnya chapter 2 ni kadang-kadang ada orang ambil kesempatan, people take advantage for the chapter 2, make your thesis lebih tebal. So sebenarnya chapter 2 tu kita jangan melalut sangat when you write up the thesis at chapter 2. Lebih fokus kepada research objective dan research question, apa yang you nak jawab, apa yang you nak tanya, lebih kepada topik. So not too broad, tapi the thing is you kena scrutinize what you want to mention at chapter 2. That is more important. Do and don't with BZSB. Do and don't with BZSB. So macam saya cakap tadi, kalau you ada dapat contact PA dia, please contact PA dia, and then cuba meet your time. You jangan saya faham setengah part time ni dia busy, and then kita ni dah lah travelling nak jumpa dia. So kalau boleh dapatkan jadual dia awal. Bagaimana nak hadapi kod SB yang tak support selain dari lantik yang baru, sebab lantik yang baru masih panjang dan ramai lecture full ikut bidang tersebut. Terima kasih. Bagaimana yang tak support? Guys, I nak share, sebenarnya saya punya first proposal untuk master science ni is tak ada orang pun, tak ada SB pun yang nak. So saya punya SB adalah coordinator. So dia ambil saya punya topik ni dan dia agree untuk menjadi SB saya. So sebenarnya kadang-kadang bidang yang kita nak tulis tu adalah tak ada yang menarik dan tak ada feel, bukannya tak ada supervisor yang ada bidang yang sama dalam apa yang kita nak tulis. So kadang-kadang kita kena tahulah proposal kita tu siapa yang boleh supervise kita. That's why kadang-kadang kalau you nak cari supervisor, please meresearch dulu, buat engagement dulu, tanya dulu koordinator, siapa my potential SB. So that's why kalau tak, you akan dapat SB yang teruk lah. Kadang-kadang sebenarnya bukannya SB tu yang teruk, kadang-kadang memang tak meet you punya topik dan you punya SB punya feel is out. So you kena pandai. So dia kata bagaimana nak hadapi kod SB yang tak support. So basically ramai je kod SB yang tak support.
kan kadang-kadang we are go for main SB ataupun supervisor ataupun chairman kita punya research topik. So sebenarnya core SB yang tak support ni, macam saya cakap tadi, kalau you nak ambil hati core SB yang tak support ni, you buatlah paper. Masa you buat paper tu, letaklah nama dia. Betul, kadang-kadang ini bukanlah rasuah, tapi macam mana how you nak beli jiwa. You must show some progress. You kena impress dia, macam mana you kena impress dia. So that's why macam mana kita nak beli jiwa dan ambil hati dia. How do I find a good supervisor for my PhD? Ini saya dah jawab tadi. Please, kalau you ada tajuk, you have a problem statement. The basic Viva mock is apa yang you nak buat, what you want to do, how you want to do it, and how you apply. So you kena tahu, and then once you dah clear problem statement, please jumpa with your coordinator ataupun biasanya ada coordinator lah, mana-mana universiti pun. So ask them what is the potential SB. So dia akan share with you the potential SB dan buatlah engagement dengan potential SB. So dengan cara itu you akan dapat good supervisor. So kalau boleh you have a good, you janganlah jumpa dia tangan kosong. Itu yang banyak berlaku dekat student sekarang, especially fresh grad yang terus buat PhD. So avoid that, show some progress, so diorang akan impress. Berapa lama nak tunggu feedback semakan penulisan? Soalan ni tak berapa clear sebenarnya tu penulisan tentang apa. Kalau progress, saya bagi, kadang-kadang saya bagi time dekat supervisor. So saya nak meet another 2 weeks, so please remind saya punya SB. So dalam masa 2 minggu biasanya dia akan buat. So how to manage my SB morally and emotionally. Kita dah banyak buat, saya dah banyak share tadi. So yang the last kali emotionally tu, kadang-kadang bila kita jumpa supervisor tu, kadang-kadang kita tak bercakap sangat pasal research. Dalam masa 1 jam, you spend masa dengan dia, kadang-kadang 30 minit je you cakap pasal research. Yang lain-lain tu you bersembang pasal benda lain. So jangan lupa doa agak untuk SB. So yang ni banyak sebenarnya saya dah jawab. How to manage SB morally and emotionally. How to manage emotionally when dealing stress with SB. Coffee. Sebenarnya bila kita jumpa SB, kita pun kita akan rasa depressed. Tapi please take comment and recommendation tu as an support, as an positive input to you. So kita kena tahu SB kita ni bukannya perfect. So itu betul. SB kita ni bukannya perfect. So dia akan banyak so kita akan banyak bermain dengan emosi. So itulah saya punya nasihat. Saya ada soalan lagi ke? SB lewat semak penulisan, macam mana saya nak tanyakan tentang ini? Senang je, WhatsApp ataupun email. So pakailah benda tu. So keep in touch with your SB. Kadang-kadang you kena faham, dia bukan supervise you saja. Dia supervise 5-6 student PhD. Lepas tu they have to supervise master students. Dia at the same time dia pun jadi co-SB pada research yang lain. So benda tu akan banyak masalah. How to consistently writing thesis. Biasanya saya akan buka hari-hari saya punya progress thesis. Kalau malas buka laptop pun, bukalah dekat phone. You save mana-mana, so you baca balik. So kadang-kadang bukanlah, it's not need to write type every day sebenarnya. So for a Muslim, saya nak share, saya selalu write up my thesis masa bulan puasa. Masa bulan puasa tu, during my fasting month, Ramadan. Masa bulan puasa tu memang banyak idea. Memang lepas tarawih, duduk rehat sekejap, buka laptop, write up thesis. So that time memang progress memang sangat-sangat bagus. So for the Muslim memang saya buat I did in Ramadan month. Memang banyak idea. What motivates you and why you want to get all the title IRTS Doctor? Alamak. Basically IRTS Doctor ni is a, for me lah, is a satisfaction. You nak ada bagus, you tak ada pun tak apa. Tapi it's a satisfaction with me.
To me is a satisfaction. So kadang-kadang company tak boleh tak boleh reward you, and then academician pun tak reward you. So apa yang you buat lah cara you sendiri. So this is more to satisfaction. Siapa nak cakap you pakar, so nobody want to recognize you, so you go for that lah. IR ke, TS ke, doktor ke, it's not limited to. Kadang-kadang we go for competent person ataupun competent cert kan. So it's not limited. For me it's a good thing kalau you ada. It's good thing. So and now you tengoklah ramai orang bersaing because of kita nak cari kerja, kita nak ada kepakaran, you nak expert in certain area, so you go for that lah. How fast track for PhD engineering program? How fast track? Kalau you baca dekat doctorate support group tu, ada yang buat 2 tahun setengah, ada yang buat 3 tahun. So how fast track for PhD? So don't think about fast track. So and then you have to put some targets. Macam saya buat master ni, saya letak target. Sem 1 saya nak buat apa, sem 2 saya nak buat apa, sem 3 saya nak buat apa, sem 4 saya nak buat apa. So I put some target. So every sem saya ada progress. Macam ni pun saya put some target. Kan sebelum register DBA, so saya dah ada problem statement. Walaupun my problem statement is very weak, but I have something to show that I did something. I have to show them this is my progress. So every sem you ada target. So this sem I nak buat chapter 2. Next sem I nak buat collecting data. So put some target so that you can go fast track or meet your GOT. Cara nak jadi anak murid yang baik bagi SV, doa lah banyak-banyak. So janganlah kita kutuk SV. Kadang-kadang some input from the student tu tak betul. Tak baik lah kita berguru dengan orang. So avoid that. So tak baik. Apa yang SV selalu harapkan daripada anak muridnya? So this is the real question. So sebenarnya saya pernah tanya SV saya, what are you expected from me? SV saya cakap, SV saya share, sebenarnya I hope you are more advanced than me. Dan memang I show to dia, I advance daripada dia lah. So saya tulis paper lagi cepat daripada dia, saya publish paper tanpa disuruh, I publish, tanpa dia minta, I publish. And then untuk join the international conference pun saya yang register sendiri. So saya tak perlu nak tunggu my SV, tunggu Salmi pergi register. No, it's not me. So I did in advance. And then you sebenarnya you dah tahu dah requirement for graduate apa kan. You nak ada publish paper, Scopus ke, ISI ke, you dah tahu dah, you already know. And then you pun but this is the basic things. So you kena advance. Senang je, you kena advance pada you punya SB mana-mana pun. You kena advance more than your coordinator. Get them impressed with you. So itu yang menyebabkan orang akan lagi suka dengan you. Ada soalan lagi tak? Okay. Ada yang nak tanya soalan lagi? Gus Richard, thank you for watching. So kalau ada soalan, thank you juga ke Yatim for sharing. Thank you Azhar. So mungkin last word kot daripada saya before I end my live. Sebenarnya saya pun tengah sambung saya punya second PhD. So
ada advantage sikit lah sebab saya ada experience buat thesis dan buat research. So sekarang ni saya tengah buat my PhD in engineering. Alhamdulillah. So saya harap I will go the good progress juga. I will do the good progress juga. My second PhD ni, the same supervisor. This time terbalik je pula. My supervisor invite my ex supervisor masa master ni, so dia ajak join dia punya, dia ajak jadi, dia ajak buat PhD. So saya macam wow. So saya pun macam dah register, so saya pun dah sempat. So this is my second PhD. InsyaAllah saya target untuk Viva next year, within 3 years. Saya faham semua orang ada rintangan dan cabaran masing-masing dalam menyiapkan naskah buku dan makalah ni. So cabaran kita berbeza, rintangan kita berbeza. This is difficult thing. So our line story is slightly different. Saya faham semua orang akan ada masalah, especially bila ada family, bila ada commitment with work, with commitment with family. So some of other thing you have to sacrifice. However, believe that saya ada believe something lah. If you have a good effort, tak kisahlah you pandai ke you tak pandai ke, but when you have a good effort, you will get good things at the end. So saya faham kita ni buat PhD bukan nak menunjukkan kita dah pandai, tapi this is the good process untuk kita berfikir, dan ini adalah bukan penamat. So itu saja kot daripada saya. Wish you luck guys. InsyaAllah kalau ada peluang kita buat sharing lagi. Saya selalu juga buat share dengan student UTP. Basically I adjunct lecture dekat Universiti Teknologi Petronas. It's not for money but it's for sharing. Itu saja kot daripada saya. Terima kasih semua. Terima kasih semua. So itu saja daripada saya. Assalamualaikum and selamat malam.